chips la packet loi na ase. Etu chips sabole bishi dangor dikhi ase. Hoile bi etu ke khulise koile bitor te bishi komti thaki ase bitor te. Khali gas la bitor te saise koile chips bishi komti ase. Etu chips la packet la bitor te nitrogen gas dali na ase. Etu nitrogen gas tu bishi unreactive ase aro atmospheric oxygen logote react hobo nade. Etu chips khan tu oils aro fats khan para bana la ase. Ketia etu saman khan tu oils aro fats para bana la saman khan tu oxidize hoi jabo, tai laga smell, tai laga color, tai laga taste alag hoi jabo. Aro etu smell aro taste khan changes hoi jai ke koi moikhan rancidity. Aji moikhan rancidity, when fats and oils are oxidized, matlab oxygen gain kure, they become rancid, matlab biya hoi jai. Tai laga taste aru tai laga smell changes hoi jai, and their smell and taste changes. So ketia etu oil aru fats para bana la saman khan tu oxygen gain kure, tai laga taste aru tai laga smell tu changes hoi jai, aru etu ke koi rancidity. Etu packet para bahar te ulai na rakha piche te biya hoi jala ase, rancid hoise. Etu bi rancid hoise. Etu ketia packet para bahar te ulaise, oxidize hoise, etu piche te rancid wala ase. Prevent, rancidity kina prevent kuribo? First, storing food in airtight container. Foods khan ke container la bitor te rakhine moikhan prevent kuribo paribo. Food packaging oil in nitrogen gases. Etu chips la bitor te nitrogen gas thake. Nitrogen gas thake. Next, so simple terms, rancidity means ketia fats nohoile bi oils khan thaka la saman khan tahan oxidize hoi jai, that means oxygen gain kure, tai laga taste aru tai laga smell tu change hoi jai, aru etu ke koi rancidity. Etu ke prevent kuribo karne airtight container te rakhibo, nohoise koile bi packet la bitor te nitrogen gas dali na rakhibo paribo, or refrigerator te bi dali na rakhise koile prevent hoi jabo, aru antioxidant bi use kuribo paribo. Okay.